Tơ anŭn kơkuh bơni kơ abih bang met nong ayŏng adơi. Jing ră anai Siu Lan hăng kơdơ̆k bưp lĕ kơ abih bang met nong ayŏng adơi ta. Jing ră anai lĕ Siu Lan lĕ khám phá đa huyện Ia Grai anai. Tổ chức lễ hội đua thuyền trên sông Ba Cô á. Đấy. Anai bắt đầu anai ta tui Siu Lan anai, ta nao khám phá, ta nao mơ̆ng ngŏng čao ñu ta quay review kơ hơget ta lăng ră anai. Kơ ñu ta čăk lĕ hĕ. Nah, bắt đầu. Đi, let's go. Chào. Chói quá ha. Nal. Đây, có chào anh này. Con chào như này. Hội đua thuyền độc mộc trên sông Ba Cô, tranh cúp Aseng năm 2023. Đấy. Anai jing ta lĕ khám phá anai jing ta lăng la. Lăng. Ê, bơ. Một đứa kia là 10 trăm thước gỗ nhưng mà em càng cười nhiều thì tôi khổ. Cười nhiều mà nụ cười nhiều. Nụ cười là bằng 10 trăm thước gỗ mà em càng cười nhiều thì là càng khổ đời anh. Ôi, nghe là nó Em to lỗ, em đã lỗ sẵn rồi, lỗ. Lô, mơ̆n lah, răng re lah. Chụp chêng, tơ ngă pe pla re mơi. Ta đơi dar kơ yô, lô, ta lăng lăng. Pơ arăng čă tŏng čeng mơ̆n. Čeng wa. Đa đuaĭ arăng tŏng čeng hĕ. Đa đuaĭ arăng tŏng kơ čeng hĕ. Anai ta mŭt anai lăng đang, lăm anai, lăm hmâo anai mơnuih ñu. Kơ čeng tŏng čeng, ta anai quay tŏng čeng, hiư̆m biă. Tên, đuaĭ tŏng čeng anai, anai ƀu đuaĭ tŏng čeng deh. Tanh. Ak pê ta lăng tơ anai, pê răng kơ anai ta čăk ngui. Kơ anai gah ring yô anai, răng yô gah thŭk huyện Ia Grai, gah ring yô anai. Ta čăk ră anai kơ ñu, ñu pai sai, răng yô ñu pai sai leh. Hội đua thuyền sông Ba Cô lĕ. Ê, yă ñen lah. Anai, đuaĭ lăng čai ta hmâo anai, kơ čai anŭn ta nao mơi, đuaĭ lăng čai kơ ñu anai. Anai, ta dŏ kơ đuaĭ, ta dŏ mơ̆n lah. Anai ta lăng kơ adơi ayŏng adơi ai ra ñu. Lăng adơi ayŏng adơi ai ra, lu lăng anai lah. Quay, quay ta. Đa lăng. Ơ, đơi anai ƀu tong ta. Pơ tơ wa. Dua mông? 2 giờ kơnh. Anai dua mông anai. Một rưỡi čăm hă? Lăng anai đuaĭ soh lah, đuaĭ atong čeng soh lah. Ta lăng čơp ih, Siu Lan ñu khám phá čơp pơ ta. Kơ dơ̆ng tơh ta nao tah anai. Ta lăng lĕ, kơ ra čăp sum ao anai. Pơ tơ suang wa. Kơnh suang ra mơ̆n. Dua mông. 3 giờ. Sang pơdar đăng anai mơ̆n anai. Tơ pơdar đăng anai mơ̆n anai. Kơ lă sang pơdar đăng anai mơ̆n anai, khu vực anai mơ̆n anai. Mơ̆n anai. Habis ya, apa habis ya? Mata ceng baget, baget, beti, baget. Lah. Ôn lah, arăng quay mă djŏp lah, mă djŏp lah. Pơ, kơ ƀô̆ ia anai lah. Lĕ quay anai. Alo em. Rồi, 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 em đưa nó cu, thằng cu cầm đi. Rồi, tới là anh chuyển khoản, bây giờ anh đang quay lễ. Chưa xong đến khi về anh bắn cho. Rồi. Rồi, ok, ok, ok. Cứ đưa thằng cu cầm đi. Yan shipper. Cu đang nhận tiền này. Có vấn đề. Tơ kơn ih suang anh lăng anai ñu. Ê, yŏk ĕp măt wa ñu phat yơh, pơtê, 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 pơtê. Kơ. Ơ, ƀu thâo kăn ih. Uber wa. Kơ lĕ. Kơ lĕ. Ƀing pơtô ta lĕ mĭt anŭn ta thâo kăn anai. Anai thâo ñu, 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 kơ. Anai tŭm čôi anai. Tui. Tiao anai. Lăk hlâo. Hlâo ah? Hŏn ñu, hŏn. Kâo nă 50 hơi tơ. Anai ta rai khám phá yua 3 mông kơ ñu suang. Anh ƀuh 3 mông ñu suang anh ta. Ta wơ̆t lŏ quay lĕ kơ ñu. Čăm čeng tơ̆ng. Ta nao kơ put kah tah tơ̆ng nah. Đuaĭ, đuaĭ čeng lŏm lah. Anai kơ yua, Siu Lan yua review anai kơ ñu tŏ kơ ñu, ta lăng kơ ñu mơi čăm čeng čeng ih. Kơ bơni kơ abih bang mơ̆ng tơlơi ta jing lah Siu Lan rai khám phá kơ abih bang mơ̆ng tơlơi ta lu đoàn rai anai. Ñu rai tổ chức lễ pơ hội đua thuyền anai. Lĕ anai đuaĭ, lĕ anai. Lĕ anai đuaĭ, đuaĭ čăm čeng anai. Lĕ anai đuaĭ đa, chuẩn bị čăm čeng anai. Lễ hội kỷ niệm mà bắn nữa. Dạ. Ừ. Rai, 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 rai. Đah mơi. Ba, đah mơi, ba. Nah, ha. Ayo khám phá mơi. Anai, đuaĭ čăm čeng thŭl ôm lĕ anai lah. Anai, lĕ kơ jong pliu kơ anai, kơ anai lĕ thŭk kơ sa ya tô lah. Kơ ta tơguan đŭng mông tăm čeng ta lăng. Ta nao lăng gah anŭn dơ̆ng ih, gah anŭn dơ̆ng. Lu čăk mơ̆n lah, anai čŭk leh anai lah. Anai nuih rai lah. Ih lăp lah. Anai, pi bưp, pi bưp anai, rŏ, ñă kra, tơ̆ng ha. Ñu anai, bưp, bưp. Ñu bă, ñu thong, jong ta Yêsu ñu, ya. Ñu băt, ñu. Jong ñu mă. Ñu thong băt mơi, yơh, yơh, yơh. Kâo anai, kâo tơ̆ng ñu thong mơi. Hă? Ñu kâo ƀu thâo. Anai, rai. Tơyang ta ai ră anai. Keng pulang. Mŭt kơ gĕt, ñu jăp ih mơ̆, mŭt kơ gĕt đen. Kơ anai đoàn lu lắm mơ̆n lah, đoàn tơ̆ng pơh đoàn anŭn. Kŏn kơ ñu tong, tong hơbŏt kơ ñu đa ră 2 giờ, đa ră 3 giờ. Ta ka thâo đúng chính xác lah, ƀiă kơ ñu čăm mơ̆n lah. Hoặc xong trong tính là tính trong giờ thời gian đấy. Ta lăng quảng trường kơ ñu dŏ mơi anai, ñu anai. Tơ anŭn, ta tui Siu Lan ta nao quay kra anai tơ̆ng suang anai. Kơđan ta ning jăp. Hiam lah. Pô mơi iâu kơč. Pô kơ ih iâu kơ. Kơč anai. Kơč đing wih. Alah. Tơl anai. Bơni ha. Bel tơmung jing tăm. Tơl ră 2 mông, ră 3 mông, pơthâo đal gah pô chính xác đeh. Bơni ha. Anŭn kâo yua tham gia kơ anŭn ha. Anŭn lăng, ta tui Siu Lan, tui. Tơmung mă suang. Tăng suang wa. Tơmung. 3 giờ. 3 giờ. Tơl ta, yua đang tơ hê. Hai, ƀu thâo, ƀu thâo ƀă. Ƀu thâo, kâo đang tham gia, kâo ƀu thâo ñu ruă. Kâo kơ. Kâo ha, kâo ha. Anŭn ta nao quay đa nao đa tơ, chụp čeng. Ta lăng kơ mơ̆ng yang tơ ra sang. Nao pơ anai bưp, ta gơ̆p nao pơ anai bưp kơ yut lah ta ƀu thâo tañ ta. Anŭn, ta čăk hội đầu thuyền pơ đa sang Pako, sang Pako tơ nè. Lah. Kră kri, mi kơ đeh. Kâo quay pơ khung cảnh, tơm đa huyện Ia Grai ñu tổ chức lễ ră anai. Čơp, ta păt yua lăng čơp. Biă kâo ƀu thâo yua ƀai, păt anai, ruă, ruă. Ruă. Sang anŏ ñu păt anai. Sang anŏ kâo tơ. Pă thâo kâo ƀu anai. Hă? Pă, ih thâo kâo ƀu anai. Plơi Pô anai ƀu? Plơi Pô anai, biă kâo plơi Jrăng, ih thâo kâo. Alah. Kâo dŏ anai tơ. Ôkê, ôkê. Anai. Ăt čăk lah arăng ră anai, arăng kơp anai, đa thuyền anai, arăng tơ xã anai, arăng kâo ngui anai ƀuh. Arăng kâo ngui xã, kâo quay ta lăng ia ha, kơ ñu thi đua thuyền anai. Alah, alah. Anai kơ ñu đua thuyền anai. Alah, ôkê, ôkê. Alah, ôkê, ôkê. Lăng kơ čar ăt lah. Không uống, đau. Đau à? Dạ. Ăt čăk lah, tơčar lah, tơčăk lah. Lăng kơ đa pơčar anai ha. Pơčar lăng anai. Yua soh lĕ ñu tơ̆k tơ̆k mơguah lĕ đĭ xe sui kruh ăl. Hloh lĕ arăng đua thuyền mĕ kơ ñu anŭn. Hloh lah ƀă. Samơ̆ dah, ta čar rai ta mơguah hăng tơlơi huai kơ, anai ta rai lĕ ñu rơplŏng. Ada, ôkê, ôkê. Hă? Thâo, thâo. Măt ƀai, măt ƀai. Bơni tơ ha. Mơ̆n ra đi, mơ̆n čơtai. Bơni kơ ih ta mơ̆ ha. Anai kâo tăng thâo đang tăng. Hă? Kơ ih klăm tih, kơ ih pŏk kênh YouTube Siu Lan ƀuh ha. Ƀuh ih. Rê kơ dih. Rê gla, rê klăm gla, klăm dih. Anai mơi đang, anai čăp čeng anai nuih anai. Anai nŏ weh ƀi. Weh ƀiă anai. Čŏng thi čŏng mơ̆n anai. Kala dong anai. Kala dong lah. Hă? Hă? Ƀu thâo, kăp ñe, kăp ñe ƀu thâo ruă. Tơ̆p ƀu thâo ƀu đai anăn, ƀu thâo ruă. Lơbong. Sang ih, yơh kơ ƀu thâo, ƀu thâo yơh, ih, sang ih đăp ơ. Alah. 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 Anai. Kơ năng nao thŏng. Alah, anai. Anai jing ta nao mơi tham gia, pơ anai, ta tui Siu Lan nao mơi dong. Prŏng lah. Leh anai lah. Yar leh, prŏng ăl. Ñam ƀĕ mơ̆. Ơi, cái này không bằng kịp rồi. Klăm kơ dih. Klăm kơ dih ha. Pơ kênh YouTube Siu Lan ha. Kênh Siu Lan. Yơh. Hă? Ñu nŏ phat điện ñu čang, lah ñu rơđa phat điện ñu čang, hat, lĕ dơ̆ng hat kar kơ hat hă anai. Lĕ dơ̆ng doh doh hă anai. Ñŭm, ñŭm, ñŭm. Wah, kre anai kâo đôč anai lăm, Pak. Tơdăm yơh, Pak. Hă? Ñam rŏ mơ̆n anai lah, sô đah kơi mơi hrăm yơh. Akŏ ih plơi leh. Plơi leh. Plơi Mơčep hă. Hiam mơ̆n lah. Hiam, hiam leh. Kơ bơni. Chúc ngày lễ vui vẻ ha. Hiam lah, hiam rŏ pơ anai anai. Bơ đuaĭ kông čiăng tăng sang. Sang anai. Bơni ha. Lah. Kênh klăm, kênh klăm adih pơ kênh YouTube Siu Lan ha. Alah. Alah. Alah, ok, ok. Kâo rai kơ anai. Pơphan hmâo lu rai phan. Kơ tui pơeng ta, wơ̆t phan ta kơi phan ta mơi lu klek klek klok. Anai, ta tui pơeng hning yơh, kơ mơi ta kơ li pai, mơi ta kơ ñăm ƀơ̆ng, samơ̆ ta ƀu thâo yua anai. Ta kâo klai pap ñe, wơ̆t thông cảm mơ̆n lah. Ñăm găn anai. lăng kra tơ sương anai, hiam mơ̆n lah. Kra tơ sương. Tơ anŭn jing, bắt đầu kơ ta lăng ñu tŭ čuang ơ. Ôh, tăk lĕ mă. Đa hội trường anai, kanh anai, kơ ñu đua thuyền kơ. Angin ăl. Pŏk lăp, pŏk lăp, pŏk lăp angin. Đi thảo, đi thảo. Weh lĕ anai, brơi djŏp lĕ, wă brung anai. Hiam mơ̆n lah. Anai tơm đoàn nghệ nhân arăng chuẩn bị nao, chuẩn bị nao tong čai ngoài anai. Anai plơi pô kâo anai mơ̆n. Anai plơi pô kâo. Plơi nge. Plơi bĕk lah. Plơi bĕk, ơ. Alah, anai, anai. Anai plơi pô kâo anai. Plơi pô anai, anai. Kơ ih pi di nao tong. Ñu mlĕ kâo nao dŏ lĕ anai pô. Dŏ anai pô, anai. Lĕ anai. Alah. Anai rui anai. Mă pơteo alun. Anai rui. Apa pô yơh, bro lah. Thâo mă čih apa. Bŏ, bŏ pai tơ̆ng bŏ đa kơ, bŏ anai. Mai anai. Ƀu plơi anŭn, plơi anŭn mai. Anŭn plơi anŭn. Tơ anŭn. Tŏ, tŏ, tơ anŭn ñom, ñom anŭn plơi lĕ. Plơi pô. Ñom plơi pô anŭn. Anai kơ ñu ta chuẩn bị ôh. Chuẩn bị bắt đầu nao sang tiết mục ñu ƀă. Chán không chưa? Xã Gia Rung, xã Gia Tô, xã Gia Gióp, xã Gia Cà Rái và xã Gia O. Vâng, chỉ ít phút nữa thì chương trình thi cồng chiêng của buổi chiều nay sẽ được bắt đầu. Xin mời các vị giám khảo trở về vị trí để chấm điểm. Và xin mời đội thi đầu tiên, đó là đoàn nghệ nhân của xã Gia Bá. Chúng ta trở về để tiếp quản sân khấu. Và đội thi tiếp theo sau đoàn nghệ nhân xã Gia Bá, đó chính là đoàn nghệ nhân của xã Gia Cà Răng. Xin mời đoàn nghệ nhân xã Gia Bá chuẩn bị cho phần biểu diễn của mình. Cùng tập trung về phía cây nêu sân khấu để cổ vũ cho tất cả các đội thi cồng chiêng trong buổi chiều ngày hôm nay. Quý vị khán giả, chúng ta tham gia cổ vũ, vui lòng không di chuyển ra phía giữa sân khấu. Quý vị khán giả, chúng ta vui lòng không di chuyển ra phía giữa sân khấu, bởi vì đây là vị trí để cho các đội chúng ta tham gia biểu diễn. Vui lòng quý vị khán giả, chúng ta hãy di chuyển rộng ra hai bên để nhường phần rộng sân khấu ra cho các đội biểu diễn tốt nhất. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, và ngay bây giờ xin được bắt đầu chương trình phần thi cồng chiêng trong buổi chiều ngày hôm nay đến từ phần biểu diễn của đoàn nghệ nhân xã Gia Bá. Và xin mời quý vị khán giả, chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật lớn cho đoàn nghệ nhân xã Gia Bá. Xin mời. Abih pơjao. Nă kơ ñu biă rơngiă, tơdah mơi ñu wĭ wă rơngiă. Čang ta tơlơi pơmĭn nô. Čang, sa čang ôh. Chị đừng kéo ấy. Dạ, dạ, ok, ok. Mừng năm mới. Đây, đội cồng chiêng ơi, xa, xa, xa nó đây nhỉ? Anai đội cồng chiêng xa kơ anai. Dạ. Đội xa kơ anai. Đội cồng chiêng là xã Gia Bá đấy nha mọi người. Xã Gia Bá ấy. Bah, ya. Hă? Mai, mai, kơ anai ƀu mĭn kơ anai. Anai čĕ, anai čĕ, čĕ, čĕ. Ta tŭ anŭn anai hă, đa yơh kơ. Cái này đã được rồi, đúng không? Cắn như đất cắn đấy. Được nhỉ? Được nhỉ? Được đấy nhỉ? Đây, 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 có nhà đây, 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 có nhà đây. Sang. Anŭn anai ñu ta yôm ñu 12 giờ luôn. Kơ 1 mông, đúng 12 giờ là ñu kơ ƀĭt sat lăng. Đi tơ̆ng yŭp gitu. Tơ̆ng sat, mơ̆ sat kơ tuan anŭn. Tơ̆ng yŭp ñu ñă pơngan ta hơnơ̆ng. Pơgơi. Chỗ này, lùi lại chút là tí người ta tập kết rồi đây này. Lùi chút nhé. Vâng, rất là tuyệt vời và xin được chúc mừng cho đoàn nghệ nhân của xã Gia Bá đã hoàn thành xuất sắc phần dự thi của đơn vị xã Gia Krăng. Và sau Gia Krăng sẽ là đơn vị xã Gia Hrung. Xin được mời đội xã Gia Krăng tiếp quản sân khấu. Dạ, xã Gia Krăng. Và quý vị khán giả của xã Gia Krăng đâu ạ? Chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật lớn được không ạ? Vâng, xin được chúc cho đơn vị của xã Gia Krăng sẽ có một màn biểu diễn thật là thành công. Xin mời. Dạ, rồi. Rồi, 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 rồi. Ê, đứng trên này quay đi. Hai đứa nó đứng. Ê, tao biết rồi. Đây đoàn cồng chiêng của xã Gia Krăng nha. Điện thoại. Hả? Điện thoại mượn mất. À, rồi. Quay. Đây là đoàn xã Ia Kreng nha mọi người nha. Dạ, đây, dạ, nhà đây. Hai bên, hai bên. Tơlơi kơ mơ̆ rơngiă ñu ƀu thâo mơ̆n lah. Ñu noh. Bên ngoài chứ hả? Bên ngoài. Tŭm đuaĭ. Tŭm đuaĭ. Hmâo 10 boh plơi mơ̆ kâo. anŭn, pơyă anŭn. Kŭn lĕ anŭn yơh, pơyă anŭn yơh. Quay lăng, quay lăng, pơyă anŭn. nữa xin được cảm ơn và xin được chúc mừng phần biểu diễn rất là tuyệt vời đến từ xã Gia Gióp, xã Gia Krăng. Và ngay bây giờ thì xã Gia Krăng. Nghệ nhân của xã Gia H'Rung tiếp quản sân khấu và xin mời đoàn nghệ nhân xã Gia Tô chuẩn bị. Gia Tô sao chứ? Tiếp cận này là Gia Tô. Gia Rung mà, Gia Rung. Ơ, đa ră klai mơ̆. Bi thâo, gă bi pran jua anai. Bi pran jua lah. Ngay ngó. Đây là ngay. Đoàn của xã Gia Rung nha mọi người. Là đội cồng chiêng xã Gia Rung. Xã Gia Rung plei Ngai, plei Ngai. Plei Ngai ngó. anai, pap čă anai. Ñar hŏ hăng. Pap lah, ñar, ñar. Anai, anai. Anai, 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 anai. Hŏ, hŏ, ñar, ñar. Lĕ pha tŭ 5 phút lĕ plong ăl. Ñar hŏ ăl. Wah, 20 phút, hơn 20 phút. Wah, lĕ. Hà Nội, hơn 20 phút. Nă, plong. Ơ, mă. Đây là đội nghệ nhân làng Thủy. Xã Gia Rông nha mọi người, làng Nghệ Ngon. Plei Nghệ à? Plei Nghệ Ngon. Anai tơ mă nghệ nhân đa plei Gia Nghệ anai. Gia Nghệ Ngọ anai. Anai Siu Lan kơtưk rai quay. Mơ̆n rai khám phá lần đầu tiên Siu Lan rai khám phá đa huyện Ia Grai ñu tổ chức cồng chiêng. Ñar ñar hŏ ăl lah. Chúc mừng cho đại diện của đoàn nghệ nhân xã Gia Rung. Phải nói rằng những giọt mồ hôi đã lăn dài trên má. Đó chính là quá trình, đó chính là sự nhiệt huyết lan dài trong nghệ thuật của chúng ta. Và tất nhiên là những thành quả xứng đáng với quá trình mà chúng ta bỏ ra. Một lần nữa thì xin được chúc mừng cho Đây, đây, đây. Và ngay bây giờ thì xin được mời quý vị khán giả chúng ta hãy cùng đến với phần trình diễn của đoàn nghệ nhân xã Gia Tô. Một tràng pháo tay thật lớn cho đoàn nghệ nhân xã Gia Tô. Và sau phần biểu diễn của đoàn nghệ nhân xã Gia Tô sẽ là phần biểu diễn của đoàn nghệ nhân xã Gia Gióp. Xin mời đoàn xã Gia Gióp chuẩn bị cho tiết mục của mình. Vâng, được mệnh danh là xã Gia Tô là một xã mạnh nhất ở huyện Ia Grai trong tất cả các phong trào. Hôm nay chúng ta sẽ chứng kiến màn trình diễn của xã Gia Tô. Quý vị cho một tràng vỗ tay thật lớn để cổ vũ cho đội Gia Tô. Đội Gia Tô nha mọi người. Đội hình Gia Tô đẹp quá. Không được rồi, không được rồi. Vô lâu quá rồi, chậm rồi. Em ngồi bên cạnh kia kìa. Vâng, thưa quý vị khán giả, trong buổi chiều ngày hôm nay, không có chương trình nào không thể nói nên lời được. Đội nào cũng muốn giành chiến thắng, đội nào cũng muốn gửi gắm đến những hình ảnh đẹp. Những màn trình diễn gửi đến cho toàn thể quý vị trong buổi chiều ngày hôm nay với lễ hội cồng chiêng, ngày hội đua thuyền trên sông Pô Cô trong năm 2023. Bé này hả? Bé này tóc giả. Nãy em tưởng bạn bé kia. Ơ, lộn xộn rồi. Lộn xộn đó. Ơ, sao đánh trống không được rồi? Đánh trống không được rồi. Lộn xộn rồi. Rồi, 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 tiêu rồi, rồi. Tiêu rồi. Nãy nhanh tí. Hăng lai ñu tah mơ̆ biă hĕt. Gia Tô đầu tư là hiện đại đấy. Được. Đặc biệt luôn á. Gia Tô là Coi người ta đánh cồng chiêng đó. Có hết hả? Kính thưa các thầy, quý vị khán giả, đoàn nghệ nhân xã Gia Tô, tiết mục biểu diễn mang tên Mừng Chiến Thắng. Chúng ta có thể quan sát thấy rằng với đạo cụ rất là phong phú, đa dạng, tỉ mỉ, các cô gái rất là duyên dáng, nụ cười tươi tắn trên môi, điệu múa thì rất là uyển chuyển. Các nghệ nhân cồng chiêng cũng rất là điêu luyện ở trong từng điệu đánh của mình. Chúng ta có thể thấy rằng với tiết mục này hứa hẹn sẽ đem lại những giá trị tinh thần to lớn cũng như những thứ hạng rất là cao đối với liên hoan cồng chiêng lần này. Và các nghệ nhân của chúng ta sẽ cố gắng hết sức để mang lại cho toàn thể quý vị một tiết mục tuyệt vời nhất, không phụ lòng kỳ vọng của tất cả quý vị có mặt trong buổi chiều ngày hôm nay. Nơi đây dành trái tim của mình hướng về đoàn nghệ nhân xã Gia Tô và các cô gái xinh đẹp của chúng ta thân mến. Hãy luôn nhớ rằng nụ cười sẽ một tiết mục phải nói rằng rất xuất sắc, rất ấn tượng vừa rồi. Cảm ơn rất là nhiều. Và ngay bây giờ thì xin được mời đoàn nghệ nhân xã Gia Giốc tiếp quản sân khấu. Và sau đoàn nghệ nhân xã Gia Giốc chính là đoàn nghệ nhân xã Gia Krai. Sau Gia Giốc sẽ là Gia Krai. Xin mời các đội chuẩn bị phần biểu diễn của mình. Alo, alo. Chương trình biểu diễn của đoàn Gia Giốc xin kính chào ban tổ chức và ban giám khảo và xin kính chào quý vị khán giả. Sau đây là chương trình của đoàn xã Gia Giốc sẽ gửi đến tất cả quý vị bài mừng chiến thắng. Xin mời đoàn Gia Giốc vào sân khấu. Hả? À, ok. Nhưng mà vẫn chưa có nhạc beat. Một lần nữa chúng tôi xin được thông báo có một số đơn vị tham gia sân khấu nhưng tới thời điểm này vẫn chưa gửi nhạc về cho ban tổ chức chúng tôi. Chính vì vậy xin được mời trưởng đoàn hãy mau chóng gửi nhạc về để ban tổ chức chúng tôi tổng hợp để trong chương trình trong chương trình của tối ngày hôm nay. Và đối với những đơn vị chúng ta có nhu cầu chạy sân khấu, đối với những đội thi chúng ta có nhu cầu chạy sân khấu thì ngay bây giờ hãy trở về với cái nhà sân khấu tập hợp để lấy đơn vị này thì sẽ nối tiếp đơn vị khác. Chúng ta sẽ chạy sân khấu nhanh chóng để tránh làm mất nhiều thời gian để ban tổ chức chúng tôi còn chuẩn bị một số cho công tác của buổi tối ngày hôm nay. Một số đơn vị chưa nộp nhạc ở phần thi dân vũ. bang mĕt nong ayŏng adơi. Jing kâo ră anai jing kâo pơčeh phim kâo tơ anai wah. Kâo kơ hẹn bưp lĕ, yua lĕ tơlơi čăm čeng jing djă lu, anai. Tơlơi čăm čeng jing djă lu jing, ta tơ anai wah kâo jing, kơ ñu đu mơ̆ng kâo klĕ wah. Yua klăm anai. Kâo hăng anai anai, kâo quay wah tơ anai. Jing kâo mơ̆ng kâo klĕ anai. Tơ lŏ đuaĭ. Čơ̆ng bră, yua lĕ klăm anai. Kâo lăn tai anai, pă jơwah anai. Čơ anai anai, kâo hăng kâo lĕ hăk lĕ mơ̆n hăn.